zino ndagano baraza muri ano mahanga, hari benshi bahashitse, izi ndagano zirononekara, izi ndagano zirakomereka. Mana bazigame muri uno mwanya, tugira dutsinde ivyo vyose vyoza bigana runo rugo n'izindi ngo zose turi kumwe hano muri ego yabo. Uyigire nshasha mwami, uyakire nka ego ya Bikira Mariya. None bavukanye Elvis na Rama, muhane ukuboko kukuryo. Ico eklezia yahezagiye nta mwana w'umuntu afise ububasha bwo kugisambura no kugihindura. Munagure za ndagano zanyu, ni ya ndagano nyene, ariko twebwe abantu turasaza turahinduka, ariko urukundo rw'Imana rwama ari rwa rundi, rwama ari rushasha. Mubwirane iryo jambo ry'isakramento, iryo jambo ufise ku mutima wewe Elvis, mu bantu baremwe ku isi ubwira Mireille gusa. Mireille umubwire iryo jambo mu bantu bose baremwe ku isi, n'abavyeyi bawe utababwira, ubwira Elvis gusa. Igihe rero mu vyatura bihezagire rino shengero, mbere nabo bose bariko baraca muri ino aeroport. Elvis Mzee Munezero, kuri umwaka wa 14 twubatse Kristo, imyaka 19 dukundana, imyaka 25 tuzinanye. Ndasubiye kandi kugaragaza urukundo rwanje, ndemera hatekereza ko ndagukunda, ndagukunda n'ukundi hose. Nemera kandi ko ntazoguhemukira, zigera gukora icyo cyose wifuza gushika ku munota wanje wa nyuma. Ndabivuze mu izina rya Data n'irya Mwana n'Umutima Mweranda. Amen. Jewe Munezero ndasubiye kwemeza ku mugaragaro ko wowe Rama Elvis uza kumbera umushinga nawe, nemeza ko ndagukunda, tugukunda, nkagusomera, tukabana mu mahirwe cyane no mu marushwa, byose tukabikorana urukundo n'umwumvikano muri zose, hamwe n'ibindi Imana yaduhaye. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen. Mukama Mana nzima, abo wafatanije mu rukundo rumwe rw'intatana, nubuhurire umuhezagiro. Ico watanguye muri bo ugikuze. Mukama, abo wafatanije Elvis na Mireille, ntihagire umwana w'umuntu n'ikintu na kimwe kibatandukanye. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen. Amen. Ndabasabe mu wane munda. Un bisou, un bisou, un bisou, un bisou. Abana n'abacuyi, un bisou. Nabona yisabi. Ego tugire Kristo. Naganze Kristo. Aba bantu Mukama yamaze kubagabira mu barere mu muco wa eklezia, mukurikiza amabwirizwa ya eklezia. Ni mawe wacu, nta kintu yihendamwo, maze bakurire mu muco wa Kristo. Wa muco bakira mu ibatisimu bawutambukane, maze mubandanye muba isoko ry'urukiza kuri ino si no muri runo rubyaro rwanyu. Murabera umuco ababanyi, abagenzi, abo musangiye urugendo rwo kuririmba, abo musangiye eklezia mu Bubirigi no ku isi yose.
imana ibahezagire nanje ndabasabira namwe mwibuke kunsabira kugira ngo inkundo zacu urukundo nagabiye ekereziya urukundo mwagabiye imana hagati yanyu izo nkundo zibandanye zishigikirana tubandanye dutera intambwe ija mw'ijuru ego mugume ngaha sabe umuvukanyi Arida renguke negere gatoyi tugabo mugume kumwe tugire Kristu bavukanyi naganze Kristu aremeye barahiriwe abemera ataco barinze kubona mwarafatanye urugendo na Arida ariko mwese mwarabonye ububasha bw'isakramenti mwese naho mutamubona boni mu maso mwese niwe mwagumye mugira barahiriwe abemera ataco barinze kubona Arida ntumubona n'amaso y'umubiri boni ariko il est gravé dans ton cœur de façon indélébile none muri mutima subira umubwira urukundo rw'isakramenti kuko urwo rukundo rutuma naho uzoja muri seminaire New York ari Bruxelles naho uzoba wataye impeta boni muzoba muri kumwe ni gwawe uri gwiwe muri uyu mwanya rero apprends à l'aimer que tu sois avec ou pas avec la distance ne peut rien contre votre amour ndagukunda ndagushize mu maboko y'Imana ndashimira Imana yaduhuje nkandanya sengera ubumwe bwacu Imana yanganye twubakira twebwe nk'abana b'abantu ntaco twokwishoboza ego ndaje mu kanya turasubira amen mukama mana nzima uri Imana itaboneka dukorakora ko mu biboneka nuni nahazwe wafatanije Arida na Boni ugatuma bacika umwe ku bumwe tutabonesha amaso y'umubiri tubonesha amaso y'umutima none mukama zandagano bahana zigahezagirwa na ekereziya ndasubiye kuzigutura mu gusozera runo rugendo rwo kumenyesha inkuru nziza bari bajemwo muri ino ekereziya yacu muri Suède none mukama mu bumwe na ekereziya nunagure ushimangira indagano zo kubaka Rukristo Boni yagiranye na Arida ico watanguye muri bo mukama nucuhire ico wafatanije Mana mushobora vyose ntihagire umwana w'umuntu agitandukanye ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda amen.
munsi yiduze gato uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasabiye umugisha data mwiza wo mw'ijuru nk'uko kera washingiye Adamu na Eva ngwino uyobora ubu bukwe umugisha w'aba bombi mawe nyaki fashe kunywa n'Imana Baramutse Mariya mukaba muri kumwe urahezagiye mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yesu arahezagiye Mariya mweranda nyina w'Imana dusabire twebwe bononye ubu n'umunsi tuzopfa amen Mubikira wazigamye ibanga dufashe natwe tuzigame ibyacu Mubikira wazigamye ibanga dufashe natwe tuzigame ibyacu Mubikira wazigamye ibanga dufashe natwe tuzigame ibyacu turakwambaza Mariya uruburungiro mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande turakwambaza Mariya uruburungiro mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande amafamiye yaratebura yahungana mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande turakwambaza Mariya urubuhungiro mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande abafiyanse baratebura bahungana mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande turakwambaza Mariya urubuhungiro mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande ingaragu zaratebura iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande turakwambaza Mariya urubuhungiro mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande abapatiri twaratebura duhungana mama iyo utabyara umwami Yesu twari kuba bande turakwambaza Mariya urubuhungiro mama iyo utabyara umwana Yesu twari kuba bande nyina mweranda w'Imana mu bukene bwacu ntugahisabisho byacu yamadukiza iminsi yose amagorwa yose wowe murikira muhimbazo nyamuhezagirwa Mukama we ugaba ibirere ukagaba isi ukagaba ibiyiriko byose turagutuye runo rugendo rw'abatumwa bawe ubandanye ubagira ibyete bisomeka
ubazigame mu kiganza cawe cyuzuye ububasha, indege bagendamwo mu migwi itandukanye ndetse nabo bafatanye urugendo uyihagurutse kandi uze kuyisubiza ku isi. Maraso meranda ya Yezu, maraso meranda ya Yezu, maraso meranda ya Yezu, nimuhorane umukama. Imana mushobora byose, Data, Mwana na Mutima Mweranda nibahezagire. Amen. Bon voyage.